लोगोफोर नोंथांमोनखौ आंनि चेनेलाव बरायबाय गोबावनि उनाव ब्लग बानायलायबायना आं माने एकदम होबाय थानायानो जाला आरोना माबा माबि खामानियाव बेस्थ' थाबाय थानायानो बानायनो मोना जायो ओमफ्राय जों हस्पिटालाव फैदों जसलिनखौ मैयायै मेथाइ जानानै सैमानि खाथियाव दंबाय थायोमोन ना ओमफ्राय सैमा फिसा फिसा दङ सैमा फिसाया एसेल' खुसेरदों आरोना थेवब्लाबो रिक्स लाजायाना बेखायनो बिजि होनो लाबोदों मैया माजों आंजों फैनानै होफैदोंमोन दिनै जसलिन बिमा बाबु आं फैदों आरोना जोंनि सुबनखाथायावनो सरकारि हस्पिटाल दं बेवहाय लाबोदों बिजि जानो फैनाया नै इ मोनसे आथिङाव खुसेरदों लोगोफोर एसेल' आरोना नैल' खुसेरदोल' एसेल' होमबाबो लाबोबाय बेखौ मैया बिजि होदो ओमफ्राय दिनैबो गंनै होनांगौ सैमा फिसाफ्रा बिराद मा गारि गथायदो नामा नोङो बिजि होनाङा होननानै जि गाबो आयु फैनाया नामा बाबु ओइ बाबु बिस्नि लिंहरदो ini kelas udah kau kan pergi. Gap berkain udah. Ini aku ini. Nana gedade, Nana lagi na. Ini baru sehatai jayu, bedor nalo mana ni, memang isi mana suka. Hasil jangka kunci na, kakudu. Kakudu tuku kakudu. Si gabai ayo. Ada mama? Bijilana pena, abu ya bagan pernah dong nilai nang sih dengan anu apa? Direct akan sema lain. Maya dom teman. Jocellyn nuane menbai tata anu tata nama. Saya jangan nabi lain. Mama kena gembas saling teman. Lain kang bayi datang sih. Apa tu ya? Cara tangsta. Makalana fina tagidir na angkri sona berzabai lagi. Orebadi undun karena kau sampai. Kaya rabu respon apa ibu meabun kamu kau sampai kawan mau kasih sampai das sejentan ulang berat gabai dia. Kong taman ni bis turun alai berat sadang bukrang barna. Das sejentan ulang sampai dah. Bisnya udah bertanya mana kau dengan alai yang kideng dan akhirnya nabi kau bisnya. Sejentan ulang gabai.